Guitar player です。And I'm Dan Seraphine, the drummer with the band. Really glad to be back here. それからギターともちろん歌も歌います。Well, this is my first trip here. 初めて日本に来ました。そしてこれが最後にならなければいいなと思います。Hi, thank you. Upside down. I'm Robert Lamm. My friends call me Bobby Lamm. I play ボビー・ラムと呼ばれています。キ sing. ーボードと歌を歌います。It's wonderful to be back in Japan. It's been much too long. We have a lot of good music for you to hear and a lot of things to tell you. Thanks for being here. 11年ぶりに戻ってきたということなんですけれども、ちょっと長く来なかったんじゃないかなと思います。で、久しぶりに戻ってこれて大変に嬉しいと思いますし、僕たちからいろいろなメッセージもそれから新しい曲もたくさんありますので、どうぞご期待しててください。I'm Loughnane, I'm a trumpet player. リーです、トランペットプレイヤー。It's nice to be here again. 再び戻ってくれて嬉しいです。I'm Walt Parazaider, and I'm the saxophone and flute player. And サクソフォンとフルートプレイヤーの。And I'm also looking forward to playing some of the new material off our upcoming Chicago 17 album, and I'm also very happy to be here after all these years. シカゴ17からの新曲を皆さんにご披露することができると思います。それから11年ぶりに戻ってこられまして本当に嬉しいです。Konnichiwa, I'm Jimmy Pankow. I play trombone. ジミー・パンコ、トランボーンプレイヤーです。And the boys already said it for me. It's fabulous to be back in Japan. We're very excited. I hope everyone enjoys the concert as we will. もうみんながすでに言ってしまったことですけれども、僕も戻ってこれて大変に嬉しいですし、皆さんとはコンサートでぜひお会いしたいと思います。I'm Peter Cedera. 僕、ピーター・セラです。 Bass player and singer. ベースプレイヤーですね。 And I'd like to say welcome back and thank you to all our Japanese fans that have been with us for all these years. ずっと僕たちのファンでいらっしゃった皆さんどうもウェルカムバックということでありがとうございます。皆様からの皆さんの笑みの拍手です。どうもありがとうございます。どうかございませんか。手を挙げていただけるとありがたいんですが。昨日はどうぞ。テリーキャスの奨学金について聞いたんですが、そのシフト、彼らがそれに対してどんな活動をしているのかということを聞かせていただきます。Could you explain a little bit about Terry Cass's fund, memorial fund? And how did you start it, and what is it all about, and how do you feel about it? Well, of course, when we lost Terry, it was a great loss to the band, not only musically, but as a friend. We felt that we should, a worthy cause would be a scholarship fund for an underprivileged musician to come who normally wouldn't be able to go to music university. And his name would be a good memorial for him, and a legacy, an ongoing legacy of the Pinnick, because he was worthy of that part of his life. 彼が考えていることなんですけども、このテリー・キャスの死というのは僕たちにとって大いなる損害だったと思うし、もちろん音楽的なことでも大変なる損害であった。でそこでテリー・キャス奨学金という制度を求めましてですね、いわゆる恵まれない音楽の勉強をしていらっしゃる学生さんたちのために奨学金を集めるということを始めたんだそうです。そうすることによって皆さんにそのテリー・キャスという人をいつまでも思い出していってほしいというわけなんですね。Also, I would like to thank Japan for donating to the place. That's really touching, and we all appreciate that. それからここで日本のファンの方でこのテリー・キャス奨学金にですね募金してくださった方がいらっしゃいますので、そのファンの方に大変に僕たち感動しておりますし、感謝を込めてお礼を申し上げたいと思います。
feel about this fund, and you want to put something into it? Well, after Terry died, we considered several alternatives, but the most obvious one was to continue to play. We're very happy to have Chris Pinnick, our new guitarist in the band, who's been in the band for about 3 years now, and also Bill Champlin. Now, Mr. Champlin can sing, and he sings very well, and we're able to do some of the songs that Terry Katz sang, because Bill's got that kind of voice, and it sort of completes the variety of voices between Peter Cetera and Bill and himself. And it's kind of an exciting thing to have three vocalists in the band, and also Bill's a very fine writer, composer, so he fills a lot of niches in the band. And I think when you hear Chicago in 1984, you'll be very surprised at the power of this band. We have a lot of fun when we play, and that's what Chicago's about. はい、テリーの死後、いろいろなことを考えましたけれども、結局一番いいことはこのまま演奏し続けることであろうという結論に達しました。それにクリス・ピニックがですね、3年ほどずっとシカゴと演奏してきましたが、このほど正式加入しましたし、その他、ビル・チャンプリンも参加してくれることになりました。そしてビルは歌える人なので大変助かっております。それからテリーがですね、歌った曲というのをビルが歌えるという、ビルがカバーできるということですね。というのも声の質が非常に似ているんだそうで、シカゴとしては、ピーター、ビル、そして僕自身3人のボーカリストが揃ったところで声のバラエティが大変よくできてきたと。で3人のボーカリストで頑張っていくし、もちろんビルは作曲家でもあるから非常にシカゴにとっては、有能なメンバーである。そして皆さん The fact that we are friends, we are good friends, is probably the principal reason that the band is still together, because we have a relationship in which we can discuss on a daily basis problems and situations, and in doing so, everybody has a chance to take part or have a say-so in the career, which is very healthy, and it also allows individuals in the band to do individual projects outside the band, which is also healthy for the band because it makes for a happier organization. And Chicago, of course, is the principal impetus behind all of our lives, which it has been for the better part of. いるのは僕たちの間で毎日正直にもう話し合える、何でもディスカッションできるという間柄であるからだと思う。非常にそういった意味で、このシカゴは健康的な付き合いをしているんじゃないかと思うということですね。それからもちろん一人一人の活動というのもシカゴ以外での場所の活動というのも自由であるし、これもバンドにとっては非常に健康的なことであります。で今年の2月で18年間になるんですけれども、友人としてはとてもいい仲間だし、僕たちお互いに楽しんでいる。それからシカゴのバンドの以外のところでもたくさん友達がいますし、非常に僕たち一人一人が創造的な面において一人一人が満足しています。で楽しんでいれば、most important for us is that, we're once again having fun at making music, and that's why we're back on tour over here. So Terry's, you want to interpret before I? それから今年で11年ぶりに日本に戻ってくることになったわけなんですけども、11年前というのはその自分たちに置かれていた状況というのは非常にホットで、何もかも全てがうまく順調に起きていたという時期だったんですね。でその後、いろいろな小さな問題がいくつかありましたけれども、今こうして再び、皆さんの前に前面に出て戻ってくることができたということで非常に嬉しいと思う。で僕たちとしては楽しみながら音楽を作れる状況になってきましたということです。I just wanted to add, when Terry Kath died tragically several years ago, we actually wondered whether or not we could go on and work. And I think the pressure and all the negative energy was channeled into positive energy, and the fact that we were at rock bottom as far as the question mark in our career, I think
we've always worked better under pressure, and that was the ultimate low point in our career. And I think we almost needed that kind of kick in the butt, as it were, to re-identify with our goals and our commitments to ourselves and all our fans. And I think it has made for a lot better relationship and more of an exciting approach to our music. As Peter said, these last two albums, I think, have recaptured the energy that we had in the beginning. And we're back as strong or stronger than ever. And I hope you can identify that when you see us in concert. テリーの死後、非常にこれは悲劇的なことだったので、その後バンドとしてはどうするかといろいろと悩みました。非常に最初のうちは否定的に物事を考えていたんですけれども、それがだんだんして。Also, when you hear us in concert, the advances in technology of instruments, musical instruments, synthesizer, plus the fact that we're in another decade, we're in the 80s now, all that has had an effect on our music. The fact that we've never stopped playing or writing, and the fact that we listen to the music, to the music that's happening now, we feel very much a part of it. So as a result, I feel Chicago's music is very contemporary, and it's very youthful, and it's very optimistic. So those are the things I think you notice when you listen to Chicago in 1984. それから先ほどの方の質問の中で今まで答えが出てなかったものですけれども、音楽的な変化にただセッションなんかでずっとあちこちで弾いていただけだよということなんですが、10年 Which was actually good for both of us to get on stage rather than just using earphones all the time. ビル・チャンプリンさんが助け舟を出してくださっているわけですが、僕もそれからクリスもずっとロサンゼルスのいわゆるスタジオミュージシャンとしていつもスタジオにいてヘッドホンをつけてずっとそういったいろんな人たちのアルバムに参加するというような仕事をしてきましたということですね。Besides being tied in, countries being tied into each other with telephone, I think now with satellites and the beginning of video television, I think rock and roll is sort of bridged all the boundaries between countries. So I think in the United States especially you'll see hits from groups not only from Australia, from Germany and South America, and next I'm sure we'll be hearing from rockers from Mars. We are. オーストラリアの音楽というのは、ほとんどいいんじゃないですかということで、オーストラリア It started off as we were just jamming and sound check, just playing down these certain changes, and then while we came over the house, we added some more changes to it. And I guess you didn't even feel with it before that. And it gone through about 10 different plateaus that it went to. We'd start with certain things and then throwing certain things away. By the time it was finished, it was so different from what it originally started with. It just seems to grow like anything else. まずはビートから、基本ですから始まります。で、今度の新しい、アルバムの中の曲で What was the song you said? Stop the Hurting、という曲があるんだそうですけれども、これはですね、サウンドチェックをスタジオでしている間にみんなでジャムセッションをしているうちに自然に、形としてできてきてしまったという曲なんだそうです。で、このようにシカゴの曲を作る時というのはいろいろなアプローチの仕方があるんですが、10種類の違ったものをこう I was having a little fight, let's say, with Diane, my wife, and I just said, it's really hard, it's really hard to say, I'm sorry. It sort of came that way. So sometimes that happens. I think, yeah, and to add, as a songwriter myself, I think inspiration is a fleeting thing. Hopefully you're at the right place at the right time when you get an idea. Near a piano. Yeah, near a piano or a tape recorder, so you can, or a piece of paper and a pencil, so you can somehow write this stuff down, because some of your best ideas sometimes come and go forever. So it's a constant process. Hopefully
you're near somewhere where you can write this stuff down and keep it for posterity, because I know some of my best ideas would have been lost forever. The guys would probably agree, because talk to you about that. 大変な話になりましたけれども、まず最初のお答えですけれども、曲を書く人、いわゆるソングライターの人たちに、皆さんに聞いていただければ分かると思いますが、みんなは同じように言うんではないか。インスピレーションを一度受けてから、それを一つの音楽という形に、発展させるまでが、これが苦しい仕事であると思う。で、つい先日ソングブック、いわゆる本ありますね、そういったもので、ピーターとかジミー、それから自分自身、あるいはビル・チャンプリンなどの残した書いた曲を楽譜で見てみて、いかにそのインスピレーションから一つの楽譜、一つの曲までに持っていくかという、その後の努力がすごいものかというのが、つくづく自分でも分かったということです。それから、ピーターが、答えたことはですね、例えばヒットしました素直になれなくて、曲はほとんど偶然にできたと言ってしまってもいいのではないかと思う。というのも、曲の歌詞の中にもあるように、なかなか素直に、ごめん。He also called Partisan Story. Is he going to write the new song with somebody else? No. For 17? 一曲もありません。Yes, I think he's written about three or four songs on the new album that he's co-written and producing. 先ほどのいえ一曲もありませんというのは全くの冗談で、17にはですね3、4曲、僕たちと共作した曲がありますし、その他デビッド・ポスターは今度のアルバムをプロデュースしています。And David said to say hello. それからデイビッドが皆さんによろしくと言っております。And he also said, "Glad to sure to buy his record." 彼自身のアルバムを買い忘れないようにということも言っていただいて、今やそうです。We don't know. Some guys would just walk there, we said play, and that's it. Roger Lynn was one. Roger Lynn? No. Joke. Greg Adams from Greg Adams. helped us. Donny Osmond. Danny Osmond. Sang on one day. 一曲歌ってくれる。 Sounds really good, but he's a really good singer. 大変にうまい歌手だということです。Paul Jackson, guitarist. My brother Ken Cetera. ポール・ジャクソン、ギタープレイヤー、それからピーター・セテラさんのYounger brother? Ken Cetera. 弟さんも参加しているそうです。Lionel Richie co-wrote. ライオネル・リッチーがビル・チャンプリンと一曲、共作しています。Gary Grant played some trumpet things. ゲリー・グラントのトランペット。Matter of fact, we We didn't do anything. We didn't do anything. ということは僕たちは結局何もやっていないんですよね。そういった方たちが参加していらっしゃるそうです。More questions? どうぞ、シカゴセブンティーンについての、いや、結構ですよ。どうぞ、結構です。I need a couple of tickets for the sumo tournament tomorrow. If anybody 明 can 日の help 相 me 撲 out. の試合を見たいんですけれども、どなたかお持ちでありますか。2枚で結構なんですがということです。heck of a suit he did. Let's see, what else do I need? I need a Yamaha DMX-7, right? DMX-7? DX-7. Is this Christmas or what? It's a New Year. No, New Year's. Yeah. ヤマハのStandard line. DX what is it mixing? Synthesizer. シンセサイザーが欲しいんだそうです。 Three, go. Three ways. So that's sumo tickets and 3 of those. 4台 A couple Nikons. それからニコンのカメラ。 Kobe I'd beef. like a pony. Kobe beef. We need What? that. Kobe beef. 神戸ビーフ。 A couple geishas for my son. 芸者のバスターお風呂屋さんも欲しいということですね。Anybody else? We're getting out. No, yeah, really, we're getting older. そんなところです。A portion of it will go to the Japanese Olympic team, and I think that gives us twofold. I mean, I'm not playing in the games myself, but
but I feel like I'm supporting them by Los Angeles is hosting them, and also we're able to raise some money by doing this tour. ツアーマネージャーから伺ったことですけれども、今回の日本のツアーで、売上金の一部をですね、今年のロサンゼルスオリンピックに出場する日本の選手たちのために、While we're here in Japan, I don't know exactly how much I personally will buy, but I really enjoy just walking around both in Tokyo. I especially like Kyoto, and I just am amazed at the differences I see in the 11 years since we've been here last. Tokyo especially has continued to grow. It's a real interesting place for us American guys. McDonald's. 個人的には自分としては何を買うかというのはまだあまり分かっていない。Showed us sushi, we were like, whoa. Now I think it's just, now we all love sushi and you're eating hamburgers. I don't know. 11年前に来た時初めてお寿司を見せられまして、自分たちとしては生の魚ということでとてもじゃないけど食べられなかったという印象があったんですが、今アメリカではもう本当にお寿司が大ブームになっておりますし、彼ら全員食べているということで、今は僕たちはお寿司を食べているが、逆に日本人の方々はハンバーガーを食べているんですね。日本に住みたいとは思いませんか？ Would you like to live in Japan? I don't know. We like home. Home is where we're from. It's like, would he like to live in Chicago? I don't think so. じゃあ、はっきり答えられませんが、自分たちやはり故郷というものが一番いいということで、例えばあなたの故郷がここであるからあなたシカゴに住みますかって言ったら多分住まないだろうっていう答えが返ってくるんじゃないかと思います。そのように僕たち Feels pretty comfortable after a few days. So I imagine I could live in Tokyo. I could live just about anywhere. 過去15年間ずいぶん長い間いろいろなところにツアーして回ってどこの土地にも長いこといたことが自分たちの時計もカメラも車もそれからステレオも全部日本製のものの中に取り囲まれて生活しているということはそれイコールもう日本の中に住んでいるようなものでしょうということですね。Even now, although we've only been here a day, is the friendliness of the Japanese people, and if there's anything that sort of breaks the ice for us when you go someplace and all of a sudden people actually are interested in saying hello to you or whatever, it's different than New York where they're chasing you down the street for your shorts, and stuff. And here everybody's real friendly, and we really enjoy that. You don't want to get it. The Japanese people are very friendly. That's one thing that has impressed us the most over our last couple of visits and even now. Short and that short things is what she wants. Okay, I'd like to put it in another way, maybe a cleaner way, is that everybody's friendly. In other parts of the world, people just as soon sneer at you, frown at you, than smile at you. Did I sidestep that? Sure. If you look at it from a Japanese point of view, it would seem that maybe coming to New York City or something could be a bit terrifying. It's still your underwear. That's what he said. New York. Oh, I see. まだ日本に来て昨日着いたばかりで1日しか経っておりませんけれども、非常に日本人の方々がフレンドリーであると。だから異国に行って最初に自分の殻というのを打ち破ってもらえるのはその相手の人たちの笑顔とか、フレンドリーなその対話ですね。そういったものがその自分たちの殻を打ち破ってくれるんじゃないかと思う。そういう意味で非常に日本はフレンドリーないい国だと思う。それに引き換え例えばニューヨークシティマンハッタンなどに来ますとそこは非常に怖いと下着をも盗まれてしまうようなところだ。オリンピックに関して、50 years since the last Olympics, and they'll be playing some of the games in the Los Angeles Coliseum, which was constructed for the Olympics in the 30s. So there's
some significance tied to that, and the city is very excited because the Olympic sites are going to be in various locations all over the city. So it's going to be a very busy summer for Los Angeles. They expect many, many people, and they've been making arrangements, including expanding the international airport, which they've been working on for several years. So it's a very big, exciting project for the city. ロサンゼルスとしては今回そのオリンピックを開催する場所であるから非常にこういった意味でも意味深いと。それからですね、ロサンゼルス市自体がオリンピックのためにいろいろなところで新しいビルを作ったり作り直したり手を入れたりということで見るところもたくさんあるし、今年の夏はオリンピックのおかげでロサンゼルス全体が非常に忙しくなるでしょう。それからロサンゼルスの国際空港もですね、もう何年も前からこのオリンピックのために新しく設備を作り直していたりしていますので、街中がエキサイティングなイベントになるんじゃないかと思います。Needless to say, living in Los Angeles now, we're all sort of excited to see what happens with the Olympic Games, since we follow most sports, for everything from baseball to bowling to basketball to racquetball. We enjoy all types of sports and are looking forward to that quite a bit. 僕たちとしてはスポーツ何でも大好きで、もちろん自分たちでもしますし、それから見に行くのも好きだと。ですからロサンゼルスに住んでいればこのオリンピックに関しては非常にエキサイティングであると思う。で、僕たちは野球でもバスケット、それから Jimmy Garcia was in the band and Walker, and Terry then was a brass band, so it was just kind of a trend of that time. その当時、いわゆるシカゴがデビューした当時というのはブラスバンドというのは流行していたわけですね。ですからシカゴ自身もブラスバンドであった。でもバッキンガムのブラスバンドではなかったと思うということです。それでは One of the music that has been very popular in Japan, we understand. And some of the roots in the band are in the jazz idiom. I was a jazz player before I joined the band. However, Chicago has never really been jazz-oriented. It's influenced us in some way, just as country or blues or R&B has influenced us. But we've always... Any hits that have gotten were usually more R&B, and they rather than the singers, the writers and everything. So a lot of jazz people, just in order to stay in the music business, are having to branch into either a rock-oriented area or an R&B area in order to fill it, because there's not that much more. リードナーのようなミュージシャンは日本では本当にジャズミュージシャンとして認められていますけれども、彼の場合ヒット曲というのは、ジャズというよりもどちらかというとリズム&ブルースの系統のヒット曲の方が多いんじゃないかと思う。で、アメリカではいろいろなミュージシャンバンドがありますけれども、どのバンドに聴いてもロック系かあるいはリズム&ブルース。だいぶ時間も迫ってまいりました。いかがでしょうか。もう一方、はい、どうぞ。彼らに対して今になっていたらオファーがあったのなんで僕がそれを彼らのこの As you are singing about love songs, is it because the world has changed or Chicago itself has changed? Which is that? I think it's because yes, we're in we started in the late 60s and went through the 70s, and here we are in 1984. The world is a very different place. And also we're very different people. I like to think that we've grown through the 15 years that we've lived. We've grown a lot as people and we've experienced a lot. And also the world, like I say, is a very different place. There are very different things going on. I just feel that is really the reason the lyrics seem to be to tell people about how he felt, and I think we have a tremendous vehicle for airing our beliefs and our feelings. But at this stage of the game, over the years, we've decided that people want to be entertained. When you open a newspaper and turn on the television, you get barraged with all kinds of negative ideas and troubles in the world. And when people come to a concert or listen to a record,
they want to forget about the unpleasant things in the world. So it's, I think, our obligation to entertain our audience, and if people go away smiling, then we've done our job. I think that's, your questions can get into a long philosophical discussion, but I think Jimmy's answer is probably the best answer we could give. 60年代後半が詩を書く、その詩の内容が変わってくるのも当然ではないかということですね。違った時、そして違った場所ということで歌詞に影響があるということも当然だと思う。それからロバート・ラムさんがおっしゃったことに、ジミー・パンコーさんが付け加えたことはですね、その当時アメリカ人として僕たちは人間として主張すべきことを歌に隠してきた。特に生殖の濃い歌詞というのはロバート・ラムがほとんど書いていたわけなんですけれども、1960年代のアメリカというのは激動のアメリカでしたし、僕たちとしては自分たちの信じていることを考えているといったことを歌に託して人々に訴えたかった。だからそういった歌詞が多かったんです。ところが最近はですね、状況になってきているから、僕たちとしてはそういった人たちにエンターテインメント、楽しいものを与えるというのは自分たちの義務ではないかと思うということなんですね。Sun City? Sun City. It's apparently it's one of the few places you can play in South Africa, or maybe the only place you can play to totally integrated audiences. Sun City is a place. サンシティで公演することを国連としては必要だとやめてくれというふうに申し上げています。Oh, United Nations has denied not to play in Sun City. United Have you Nations. heard that? Well, Everybody finally has it. United Nations has it. Who has? There's a coalition, a boycott coalition. People who are boycotting Sun City who have never been to Sun City. Some black. 国連としてはそこに行って演奏してはいけないと言っていないんだそうで、サンシティにいない他の人たちがですね、ボイコットしているんだそうです。ですからシカゴとしてはその、サンシティでこの日本ツアーの後に、サウスアフリカ、南アフリカの方に行って、演奏するわけなんですが、サンシティでは演奏できるということだそうです。I feel that some people have a problem with entertainers going to Sun City. I feel that we really can't make that decision until we go there and see what it's like. So we may we may or may not like it or like the conditions there when we arrive, but there's no way we can depend on somebody else's opinion when they haven't been to South Africa. So we're going to find out. そのボイコット We're not politicians, and wherever we play, that doesn't mean that we back up the government or we're there to play our music, and that's all. We don't, 私たちはミュージシャンであるので、どこで演奏しようとそれが政治と関わってくるということは全くなくて、それサンシティで演奏したとしてもそれが、いわゆるその政府をですね応援するという意味には絶対になりませんということです。And the conditions of apartheid do not exist in Sun City where we play. そしてサンシティというところではそういった問題がないんだそうです。Politics aside, one of our main thrusts and main objectives over the years has been, over our 17-year career, and it's been successful for us, is to play music for people all over the world and to make them happy. We don't sit in judgment, or we don't sit back and make decisions because of political attitudes or whatever. We go to make our music exposed to as many people and to make as many people happy and entertained as we possibly can. That's one of our main thrusts. 目的としましては世界中のシカゴファンのためにシカゴの曲を演奏するということで、それがどんなその政治的介入があろうとなかろうと僕たちの音楽には全く関係ない。いろいろな政府の人が何か、うるさいことを言ったとしても、大変長くなりましたけれども、最後にですね、シカゴの皆さんに写真を撮ってちょっといただくためにちょっと固まってもうちょっと固まっていただければありがたいと思います。Well, I got 620. I did 20 minutes of push-ups.
That's familiar. That is familiar. This is the winner. Yes, it is. Sure. Bye-bye. Thank you. Thank you very much. Is this the way down here?